si jo e rise Fan vun Dumplings, deene chinesesche Raviolien, déi mat all Zorte vu Fëllunge gemaach ginn. D'lescht Joer hat ech d'Chance fir a China ze reesen, fir op der Lëtzebuerger Ambassade zu Beijing fir Nationalfeierdag ze kachen. Ech hu chinesesch Saache mat engem Lëtzebuerger Twist gemaach an natierlech huet do en Dumpling net feelen dierfen. Ech hu mäi mat Schwéngefleesch gefëllt, dat ech am Riesling marinéiert hunn an hunn dat Ganzt mat enger Moschtertzooss zerwéiert. Et ass super bei de Chinesen ukomm. Haut proposéieren ech iech eng nei Versioun vu mengem Lëtzebuerger Dumpling, an zwar e vegetareschen Gaardebounendumpling. Fir meng Dumplings brauch ech Gaardebounen, Edamame, Bounekraitchen, Dumpling Wrappers a Sauerrahm. Fir déi heiten Dumplings maachen ech eng Fëllung mat Lëtzebuerger Goûten an do dierf natierlech eng Ënn net dra feelen. An déi hacken ech als éischt mol a broden se un. A während ech meng Ënn ubroden, kachen ech och scho meng Bounen. An ech kafen iwwregens ëmmer meng Gaardebounen an och meng Edamame gefruer, well et kritt een se nämlech schonn geschielt ze kafen. A wa se bis ufänke mat kachen, kann ech se schonn ofschëdden. An da feelt elo nach eng wichteg Saach fir meng Fëllung, an zwar Fréijoerszwiwwelen. An da kënne elo alleguerten déi Saachen zesummen an e Mixer kommen an zu enger Past gemixt ginn. A fir de Goût kënnt och nach e bëssi Bounekraitchen dran. Jo, an ech hunn et ëmmer ganz gäre wann et nach e bëssi graff ass, dat heescht dass et net eng komplette Püree ass. Ass perfekt. Et ass witzeg, well ech wollt u sech haut gären meng Judd mat Gaardebounendumplings man, mee ech hunn am ganze Land kee Judd fonnt, well am Summer kritt een dat jo net, well dat net Choucroute-Zäit ass. Du hunn ech mer geduecht, jo da maache mer eben eng vegetaresch Versioun. An ech wetten, déi ass grad esou gutt. An da kann ech elo meng Dumplings scho falen. An ech fuddelen ëmmer ganz e bëssen, well ech kafe fäerdegen Deeg. An dat heite si meng Lieblings-Dumpling Wrappers. Déi loosse sech immens gutt verschaffen an déi fannt der wierklech an all Asia-Shop. An da maan ech elo einfach e bësse Fëllung an d'Mëtt vu mengem Deeg. Klenge Läffelche geet duer. An dann zappen ech mäi Fanger a Waasser a fueren eng Kéier ronderëm de Rand vum Deeg, fir dass deen och gutt pecht. An da kann ech se falen. Also déi richteg Technik ass déi, dass een op der enger Säit riicht huet an op der anerer Säit eng gefaalte Säit. An dat mécht een esou, dass een eigentlech eng Säit op sech selwer ëmmer driwwer faalt an op déi aner Säit upecht. Dat heescht, et mécht ee sou en Zickzack op enger Säit an dréckt se widder déi flaach Säit widder. An dat ass eppes, wat ech a menge Kachcoursen ëmmer erëm weisen. An am Ufank huet een ëmmer Problemer domadder an zum Schluss normalerweis huet jiddwereen et den Dréi. Lo gesitt der hei déi heite Säit, déi ass riicht an déi aner Säit ass esou mat klenge Wellen. Bon, wann der dat elo net hikritt, respektiv wann der et mat Kanner maacht, hunn ech vill méi eng einfach Technik. An zwar faalt der den Dumpling einfach ewéi eng kleng Ravioli zesummen, esou e klengen Hallefmound, an da maacht der e klengen Zickzack iwwert sech selwer. An lo ass et op béide Säite gezackt. Ech nennen et ëmmer wéi eng kleng Hirokes. An et schmaacht genau sou gutt an gesäit éierlech gesot och genau sou gutt aus. A lo kéint ech meng Dumplings ganz klassesch dämpfen oder ech maache meng Aart a Weis fir crispy Potstickers. An dofir maan ech e ganz e bëssen Ueleg an d'Pan an da kann ech meng Dumplings an der Pan drop verdeelen. An da kënnt den Trick. Ech schëdde lo Waasser derbäi, dass et ongeféier sou 2 Drëttel vun der Héicht vum Dumpling covert. Da kënnt en Deckel op meng Pan an ech loossen dat Ganzt esou laang kachen, bis dat ganzt Waasser verflunn ass an et ënnen ufänkt krupseg ze ginn. An et kann ee gären enker dertëschent luusse goe fir ze kucken, ob nach Waasser dran ass. Ok, moment of truth. Yes! Kuck mol wéi schéin! Da si se gutt knuspreg hei an op der anerer Säit si se gutt chewy. Jo, an do gesitt der wéi einfach et ass fir Dumplings ze maachen. An dir kënnt wéi gesot ganz gäre mat anere Fëllungen experimentéieren. Ech hu vill Ideen op menger Websäit. An déi heiten, déi zerwéieren ech elo mat engem ganz einfachen Crème fraîche Kraiderdipp. Allez, happy cooking a schéi Vakanz heiheem!